pasal tha ton ko popa bung som pathum na ziek tu ma faka khiang te ral pui phiara phiar theini hek lo le sai hlira te u naw le tlangwal panga velin pasal tha zaka pale valupa chhunruya te zuin then om khoveng lo chuang kai te hnena chuan khoma chuan an ro hlu le ro pui ve na te an tlan pui thu a soi ve char chara ngatinge o kammangai asin le tia an thluk wang mai zong lainat a hlo te no la te tham lam zok ipan theang tia ngur kunga rotna anga pen ngal tharin an chak par khere kar lawa tham chu in pal thengin no la te sul nu chu an chui zui ta ngala ma se no la ruwa man na fing ruzet awangin kong dik lo lam an zo tange ye thui moi tok an chui nu chuan sai hlir le pasal tha zaka pa an ding ta kan sul zui hi adik to tlat lo ti in an hoi boi tanake sai hlir chuan nera a om lawa buki kha pakhatin han hruaya thang kan man mo ngai tlat tial moi puan kha nim tir ula atir po khan karil ruwa a om na nga tlom thak ka ti ve deuh khang langa tin ni tin o nei ta tloma la du lovin tlangwal pahnih chu an tlan kirtanal nala vaibel paktal tal chunga lo ngak wangin thlam kot an moi le vek to a buki po kar lawa ron bau loin an ron thleng rang khop mai sai lira te u naw ron pan ngal chatin nila avan lai zol trep to le ngal in ha dam to chuan chet langal mayang o valupa chhun ruayan ati ta ka chuan kan ha lowe tia lo chang varin buki kan miten om ho kalna lam hoi chuan min han hruai te le tia ngur kung o chuak chu buki chuan zuin akal kual ta thata an zo lo le an rin mi lo lam buki chuan a zo ta tlat nim ton tlangin abo ta lo lawa valupa chhun roya chuan kan no la mai chu le tia phun nung chung chuan no la kong sial ruka an dinga an ner sok mai buki bo to lo tur o tia sai hlir o chuak hrethiam ve ang maya ma hruai le ngalin an duk zui le tapar para ni atla don ruai to no la te pahnih po chol map lova kal zelin tial moila tumru na le lo na in anor wange akal thei phian mai le ngala an mazon meilian khokot chua chu anin pal thleng tatlat chak zeta lal mol lampan mopin lal in an lut zui roka nula le tlangwal tlan tun ang taka in soin lalpa min hum theiani ngat chuan ti in no la chuan thina moi fe mai hi a phorta lal du am le pam ham zet mai lal khom sanga chu anui ta sune je pin nei tiro engpo ni se in himang tlangau pa ka pasal tha te han ko to ka wang khu a himna zonga ron tlan lut kalal in deng to humngam lo tur khopa midoi sep kanilawe ti in o achuata thlamuang taka mong hungin lalpa pon ati thakher mai no la po athla angam ta nia zanri barzawin tial moile lal fanu chu in pai thol turin lal in hnunglam anpan ta thuaya lal fanu chuan chu enge tia hoi zokin tial moilam hoya a in herlai tak chuan thil riswo chuan aron zui zata ban phak maya in hlatan ni lain tial moi chu kei pui rang rek ruk lian zet mai hian aron la zui nola a tre chuai ta rai mai lal fanu hlau thabar tre teng tungkara lal pa le lal fa pa te po ron tlan ngalin lal mual lama lal chi al liak pha in ti chin te po an ron lang rang te e no la ero lo na chuan aman na ngalin lal fanu in sakeyani kachiangani heta hian aliam pui tia ako nalam hoi chuan pasal tha te chu mei chernen fim khur takin an liam ta thui an zo man lo trial moi chu angong he khuamin ataksa ero himpial si hian lungchunga sapui chuan alo mut huala
pasal tha te meu po an tim ve sung thei tlat sapui a hnai om an hreder si lo ma se lal in hnai te a aron in lan tlat si uire ani mai lo mo tia pakhat ron phun chuak dat chu mel ron thapin an bungat ngat hloma heti lai tak hian lal mual lama mual mam wal rualte an ron chuang kai ta chi e heti anga mual mam lam an boi fe lai hian ton kwa pon khuang len khua chu akal san thui viu to a zanria bola a thut mual lai chuan nerapo rung malpo in aron kir vele chi e ati ziate hlo thin mange o atui khopang nangin sajuk sare phi eitala kein varung ti in apu zui mola asava mulpot chu nuisuk sukin zamoi chu amit tha a da in lom lo chuan akhile suk thina analo tia phun sup chung chuan aro zui tamul muale boina le harsat na tok lova zan te mang liamin malam panin apen chuak zui le ta chokmakal bak ani to ho lo atum ram par bung khuwa chung kai tur hian bung masalama te khan par bung ti in kalolam pala hei hi par bung tialam tur zok alo ni e chu wang chuan aman mo vut lem lo khop mai engtin nge ma ala kang ti lam ngai tu wangin apu thu cha chu abenga aron rinon mola nera sate nau bai seyang miang ti in apen puita sanu thar lam deuh zonga hoi kual thatin cheheu ngal rual nu mo ti in ahnim ta nera po ron na in aphit chuak zui thuta ton kuapon man mo fe moina zuya rala nera bo ron aizel lam hoi chuan asilai atin ko zui wa thom ron buan kara ngal rual an ron lorta uluk taka lautin wangin sumnga borvel ron tlan ama aron awanga in her tur chi zakdo a tak mai chuan aver zui ta si e nerapo leichu hlui chunga ron lang zui ve thuain apu chu aron mel deuh kala lo chuana la chuan ti mel tak hian aron mel ve tlat atok lin len viau hi a ti le zozet mayala nolin kong tumpa ngai lam an pandun le ta patam takni se an kalkun pui khan turani lain ton kwa ero apen aboi pha ei lo malam pan zel ta chu par bung kho kot chu po belhliang mun hun ma deuh chuan anin thir thleng ta han en mai pon kholian ve tok tak an nitlat chik zet maya thir wangin chu khuwa chuan kumtam liam ta khan bol moi runin an thla tu te thi sen chu in sala an kaya a hring tu pa nge po par bung khopa sal thalaka atluk dan te ngai tu kirin kapa imal som na don kadu e ithi sen phuba la turin par bung khuwa chu kadai lut ta mol moi mi salatang zong tenen he khuwa hi ka chu san le khopang chu ifapa ton kopopa thuti mani e ti chuak dapin khochung adai lut tanta uluk taka hek wangin khodai dawa mo pasal tha ve tak chu ininge yang tia in masaber kal pelin fe hon hun alani lo bok nen khuwa chu are deuh rui hiana hriata apma zona nu pato lam thinglo ek chat lam chu panta kapi khoinge kalo e chokang che tia awa biak na awanga abiak nu phuna salotuk chu anui puilo thailo oi a taya minti phudo na lom le phung tia loi la ni che a oi sangal ti nok chung chuan ton ko an a hrei alak sak chu ape molve topa ol som le zeitak maya ton ko hrei lek chu amel mol top ringot karlawa ton ko po ronding marin kapi khwalwal kania ina ka in nga mai lo chuan rem lo na te a omem ti in zona apet huaya lo thleng su ti chi po ini to lo top himo chopme lamla iron in tumvek boxi a cho lam zong kan nei ve zong takalom khala min chok ne si ti in tong a che zui hliaya
then nai rondak dek ho chu ton kuala chuan mu om po hian a om du map lo le ngal sum hun lama hian o kapi tuya om chuan min lo lei vela ti in ton kwa chuan a sangal ka chu a chan zui ta thuaya samhe khat deuh then nai nei le min ron chan pui sela tia ton ko a chuak zui chuan pi vungi po a chuak rang te e then pa ram lama liam lo te pathum lai an ron lang zui tamai renga khoi nge aka lami tum to kha ti in phu tak mai hian an ron chan pui te soka an zinga pakhat chuan wala mi chewenga kheri ron in ngata chopme ron in tum lo pheila chu I hoi hil khopang mole hei kan khua hi en mai ai hian alien ze kania kan pi mol so salmual ania sal ho om khom na veng ni in sal ang chia chhor ero an ni to lo kan khomi le sa ang dewa chiaran ni to la in an nei za ave ero kan lalchan alani zel thum khoi khomi le sa nge mo ini chia khoi lam pan tur nge ini ti in zo na apet huaya an khwal wal tong tam vak mel lo lian le sol em in rin tok mel zet chu athek wanga ton kwa chuan a mual mam khotlang wal kani e meng moya kani parbung khotui tlan atha an nula te po du thu sam an ti te choka ran ngau zon pa in karon kai ve mai ani e nera atokri ti in nera sasang dang be seile lai chu a khap ta thuaya an sangal sa chan la chu be sei ai taka athawa wang chuan an chil aputan der to a pi fungi pon hoi mengmoi lowa in sil dai to chemi te unau po an ron hong ve trep to ang panei lo ta chu kan korok ru riau ania ti in to na chu abezui bora patling pathum tan zong rei pu tham ni heklo kar lawa pu zo main ton kwa chuan mun lia khan then ula in za sem nok mayang o in lal chuan khwalwal sa zong abei sei lo zel tura nga yang ti in a sem tir mi a ani em lo ti in ton kwa te chan pual tur ero an ti vong ta tala hlim taka trinin ama belum lam tu ber chuan zan lama salu kan lo maniang chu ti in anui chuak ta vare pi vungi fa te pani fe hong chuan lu ka puya tangin sathar rim an ron setlat mak an tiru khere kanu kan lo honge ron ti dam diem tu soiremi chu pi vungi chuan lo chhon thuain aphur alo hlan sak thuaya soiremi hoi chuak chuan an tap lien lem lo tak o muka ton ko lo thu chu amel ta zaka oi khwal kan nei ni mo tia oron chhuwa tu lam chu ton ko chuan hoi zokin anui suka pi vungi chuan oi hei khwal tha kan thlengani hi azara sangal sa kan me don le ngal umeng moi inti mai don nia taya I thang kam chu enge an ti in alo besok soka soiremi chu lo nui ri hakin meng moya ti mingle an khwal pa chu in me hian a hremol lo ani nataka chuan a hlau deuh ro ma zok alien si a vun rong a eng lem lo bok nen ala tong ve mi lo le ngal thom lian a chuan kanu ama khop mai ka thang kam hi a fu vak lo nge ni a per chu a per vek thin ma se a ok ngai that lo min lo la khal an om thin nge po ka hrelo ti in ariat zui ni a ton ko chuan taya lo hnai te engtin nge thangi kam thin thang chuangi nei chuan min lo en tir la I kam dan adik to ka aper nge ya engma I chan lo chuan ngal hem siam dan ka hrilang che ti in zolbuk kairwal ni ve trep to thom lian chu a hui nai ta thuaya thom lianan a thang kam dan a en tir zo nu chuan kha aya kam dan ol sam le dika om lo ha mi lawa ten om chhuwa thin an omani chu pona khan mau puma kha valalok te ti in tirta ngal hem siam dan zirtirin kamruk dan turte ashil tadap dapa
thawm lian a chu hoi thatin ka thang kamna a hla lo boka ka vasiam ngat teang ka rei lawang ti le tlan chua le ngal chu rualin a tira tanga nel taka lo nok no tu nera chuan chakfe mai hian a zui ngal dera nera danglam na em chu mi ring ril ru tha a hre em mai le thu a oi na em hi ni tlat ui dang telaka a chung nun lat na chu a then khum ngot po hian an tom choi zel tlat bukite hopon an chongam lo ani miau sia thawm lian angal hem siam tha zo ron let le mel chu urna hian a khat ani bera khuwa var thoi se ti chu angai to na alien bera ni tlat sangal sathau tak mai nen zanria kil zui ngalin ton ko chuan a thlen in nula soiremi apuan bi kara amal lang le zo thin chu amel le zuk thina thil tha a muni ngat mai soiremila a fe hong a in toy fai to bok nen mi theile chung nong deuh ni se soi hat kai tur ani phashim shima an mi chiat lutuk na hian ti tom im zawin kut ni wang thla alo thlen chang po a in lama nuam ti zok ani tlat awang hian mi chewenga nula tuai tir duom taka ti hi an shemu mal tlat lo sangal satharlam tak mai nen zanria kilan ni boka an ni ang mei thai chung ko tan chu tiang ang mu fo tur hek lo le thawm lian a phei chu anui reng mai ton kwa ero a in sum ve viu na nga chu mi te chung ko ei zat zet chu a bar le tho mai cho hi ka du khopa a me lam ai ma hian ti in anui huk bok nen soiremi pon arin ang nilawa an khwal pa chu alo nel ru riau le ami zedam rudup si te awang chuan anel ve sotin umeng moi ti in annui le te a eng ti tur che in mo kan khuwa iron chuan lu ti in zanri ei kham chuan azot non le khera a ran ngau ka zong pang chukatia ma se zon boi vak ngai lowin hei ka ma a I thu rengania ti in anui huka soiremi chuan oi a iti omang lo keini ang tan chuan isang ma ati chuak hliaya azak le si alei chua zeu chuan ton ko a ati nging loi theinia leia zonga leimoi takol tu anitlat atin ni chu lei thil ti thei chuan ton ko a phur kom ngol theinia ton a chuan ni kanin san lei khop mai ma se kalo kun zel mayang tia chai le tin anin beng thar ngam der mai tlemin ka cham hlekang o tia soiremi amel na chu soiremi chuan I thu I du le kum cham la kan tani nok mi lo atilet ve thuaya zong lai tha in ni le ngal kapa min ti dat mai torasin tia ton ko fiam zui na chu soiremi chuan oi kanu umeng moya za lo zia hi tia tre chul chung chuan achum zota rei tak loin hretole in komnel to ang mai anni leng len ar a khuan ta ka zong ton ko chuding chuakin khoi nge lal in lam te po ka han pan ve photange in lal rem ti na tel lawin zanri kabar to boxi karei lawang min lo ngai lu tuk lo la tia soiremi chofia min anui vei kura ton ko chuak ta chu pi vungi chuan chemte kan khol wala kha tlangwal fel le kom nuam tak ani khamo amuan pui hlia kher mai khoi khopa sal tha emazong ani ngatang a hoi hera in rin tok na te ataksa le apian en khan a chiang tlat chuti rualin meichia ini a ti in a phak ang tok chuan a fanu chu azil zui mola parbung kholal in tuala ton ko po ding ulin muang chang chuan lu ka sang akai zuita lal in aloi an dil duka tlang au paron chuak zuin lal le upate lo thukwal pap chu zamna nei map lo hian amel golden den phota sai ruma chuan e khai kha khoilama tanga lo kal nge ini khwal tha ini che kangmo tia zona apek chu ton ko chun changin
par bung khua aro puyati zia chu a sei chuak pa zata lal sai ruma po nui sunin animo kanula te hi andu omvio hlom takasin mual mam khuamo kalau la hrengai vak lawani chuwa engpo ni se mengmoi boina siam zonga i khosa te ni lo chuan i du chen chamro ti in tongkam tha a che khum thuaya amma atangwal thu chu minamai lo tak ani don ti ero a chiang khat viawe ton ko chuan lalpa kan thudanga lai chuan i pasal tha room lian a hi adam lai ani angmo ani zong khwal kai khopa ming thang ani sia ati zui thuaya o animo ka pasal tha hi athana thui te ania adam lai takaniang kha sa po minron le nual to kha ani hi zong woi thak lam hi ala ngai lo riu mai zolbu kiang maya khuan an nge kha ti in phur o a chua zui thuaya trong kam tha in tha chungin lal in a chua san le ta thuaye ton ko chuak ta chu lal sai ru ma chuan kha naw mit meng le che zia kha in lo chik ve em sapui lo om tak ka khwal tha thlen lo sam ka be sei ati chuak taronga a khon bol de pon lo tui ni sapin kan buan chakten an khan kher lo mai the ni an ti zui ta sapa ton ko chuak ta po malak ngai na awanga ti in engtin nge apa silai chu a hum let theyang mol taka chet lak na chi ani der silo chu mai ala ni lawa an salman la cham bang engamozat te chuan an zui du kherangem apu in pasal tha chuan amazona suko turin afinna amang thiam turani tia acha chu abenga arinon ona salmual anti huna chuan dingwang wangin in som chuang zet mo tia thola hapin pasal tha room liana in nia an soilam hoi chuan akir le ta zoka pasal tha room liana po chuak wak lawa taplo mo in avai bel alo paktal tale a in chung loi lu dila ron pen lut tlangwal lian thazet ama po ngai saklawa a salutarte en koldun dun tu chu aruk te lo zirin abei thamfe don ti alo chut miela ton ko hoi vel chuan apa silai anu in chin chiana ka siam ati nge mai banglaya in khaizar mai chu amu fu ta achi patanga akeler thleng chuan asa chuak pup hian a shahiala aril ruwa lian masaber chu tho loka apma apasal tha chu han phin deuh acha khere ma se mol taka chet lak na hun ni re hek lo le banglam hoya in se ru tong in a tho chuak suaya pasal tha i banglai chu ria chil mai kadu avaru pui ngai ve ti chuak loi chung chuan pasal tha room lian chu a hnai ta zoka athin urnate pai bo vekin pasal tha room lian chu a kom zui theitlat a chua san nu chuan hoi kirle ngatin i hoi sang rei to ho lawang tin a phun chuak zui supa athlen in lam panding nalin lalle upaten khwal buan an be sei kar lain chu zan chu zolbuk akai ho lo athlen in chuata mutlon zuarin ati ti zui bula thom liana chuan nel tak mai an in asira mutna apha zui ve mi mai boka wa trian ani chuan ton ko chu tho chuak le thurin thom liana akai thota ngoi renga in zui chuakin thom liana thangkam na mun an thlengta ton ko chu hoi kwal thatin misual rek chat tur chuan do theyanga yania tatang hian thirang o ti in apot thuta thuaya ni alalang lo an lampana thom ombal balawang chu tlum le zola thu in an kalpel nu lok chuan thom le na chu adak chuk dak daka khule lalmol ho an ni khu mai chuan le tia punbal bal chunga pen chua mai atum lai chuan ton ko chuan rang taka dang thuain ngak hret ro
tiin a khap thuaya rei ani ho lo an zinga pakhat kalfal hret ke apen le lai tak chuan chhak lama mi chuan natur thom aron chuatlat athlang lama mi in man mo taka vasit lo ok lak tuma apan le chu a treve ta thote an ngal domin an chiau na sakhere ton ko chuan pen chuak to ro le ti in thom le na chu anur zewa thom le na pen chuak chu lalmual veng mi panau pang ho chuan an lo murang khere kha awana om ngal ngal hlom ve ha taka ka o hi tloma in min lo lak khal ngun ta poka kan khom ve ngau ngawange o tia nui sung chunga asawa ok a khom miel lai chu engma soi ngam lo hian ngal hemin a hem ve lo pakhat phei chu a hlo thon mel khermai savala alo ok thaphian le ngal thom lianala fai fukrat ratin a khom mi mai sinen to na chu anui rusuk sukringa ti hian in tan kan kam le ange ngak hret ula aron ok le mai theiania tia thom liana tong che chu run tlang te ma se ngal hemin a hem pani te phei chu tiang tel lo chuan an kal mai lo topang avung lian dunin atliak lawa an van nei hle zokani no pang dang an ron lang tamai boxinen chung lalmual veng mi panau pang pathum te chu an hoi boi sawa mi cheveng no pang kola an soi lir buka chuan thom lian enge thil omzia tia zo na apek chu thom lian a chuan abul thuma tang chuan a chang fai ta lenga lir buka chuan an benga khai sakin mual veng ma ni ula in thi theiti in shero mi thangkam en ruk ching walu pa te hnena ka thlen khopang tikha kha chung chuan horang ro ti in a beng thlelol lol hloma an ngam lo an tongtlat ani thom liana hlim nui thom chu tuk thuan bar pa nui pui ham hlomin pi vungi chuan mengmoi chhun lam nula puan ta ri mi tum nge tia zona apek chu ton kwa chuan ele cho ka bar ve zel du sia hei te hian i fe ve lo chuan ka thak kep to lawang che min ti miu mai sia ka fe ve mai anga yani himo tia nui du mi lawa a chan na chu soire mi chuan arun ngang mai fian pui alek ta oye khokot chua fe kal tur lo om to te kalpelin ton kwa te chu an liam zui tadaya soire mi fe tur alu puan tuama a mel hlia deuh tlata kal chu ton kwa chuan mak atiru hle a azot thui du lem hleilo loan thlen nu chuan ngoi renga thu than dain oi engtin tak min soi zu yang mo tia soire mi kam liam chu ton kwa chuan o andu du in min lo soi ve mai ro se karu hodai don thau che tia changin lo thau tur chuan atung zui zota ton kuan adu toka lo an thau tak mai zong aban thui si akut arang boxi sir so ne tilo hian soiremi chu lambial vela atal vel mai chu ni an khual wal nei thu chuan khua akha ne to kher mai palian pui mai ti bak soi theila an omlo zan lam zong zolbuk ka han kai ve to ange khual buan an ti sekhi ka kham riau mai tia an hon pa amau put hon tel lian zet patelam tan phei chuan ko phak tok tur om adara adona laila ke nul to chu ton ko chuan zolbuk lampanin apu chhota vu a ngoi renga zolbuk noi chep deuh lai rol makin zolbuk akai veta an lo lom na chu nui pui sukin an buan chak te po an lo fui ve na samai lengi run kai zo lama khol buan kan nei mai aniang chu kan ti thin dan pa nga in tia valupa o chuak chu ton ko chuan niang miang hei ero amit khap theina zong kha ka buan pe lem lawania kut tang in ti kham mai zolbuk noya khuan kamau put karola chumi phoi chuak thei chau ka buanang sanglut maya hoi chunga o anei ta ka zong
tlangwal ho te chu chuak ngal sapin mau tel an han muzet zong kei zong katum buai peilo an tita sapa an buan chak pathum te pon thlek wangin khual wal laka tlom ngal ngot aya ti in an beizuita a to pa zong buan chak thlur kunga chuan harsa ti fe hian a phoya punol role tia ton ko o chuak chu zuya put mai atum chu azo tangang lo a phor na lama atha azo to ni tikhan han ha damla leng hon ar khon huna kanin merdon nia tia ton ko o chuak chu phar khumin ka du to ke nang buan tur che ka om to lo tia a phar ta ka zong ton ko chu nui sukin in va ho tham ve mole teile kun zokin ol ai te chuan adara a hlang nola a thlen in lampan chuan a put hazui lu e a kepen a buai e lo a kai zala a sai hek lo hring mi buan chi ani lo an ti ta sapa chu zan chu ton ko chuan hun tha a mangin salmual an ti lam hoi chuan ke a pen chuak ta in som chuang zet chu tlo golden denin ti avor uluk her mai in thum ti lo chu min thei mai in bei seina lian tak nen thom lian anen chuan an kir le ta nerapo uinu hur a mu fu nge a bole da to ran ngau zong ve na fam chu lengirun kai a tul miu mai sia a tu zana ta na in khekin mi cheveng lam tlangwal a ko mai tran der to a lalle upa te ro aruk te chuan an ngai a thawak lo pasal tha room le na nau te pon an en tharu ta hiale chu khwalwal man mo nei mi lo chuan thil tum nei tlata hriat na an nei tlat to soiremila chuan ton ko apil rei deuh chuan angai tu veng zel to bok nen ani ton ko la hian farnu enin a en tlatin na sheboka a rilru a boi ve tak zet chhun lama mi chheveng ho chu zaw lama an thom a thale viu to a soiremi te thlama chhun cho an fak ho thin tlatani cho an fak zo chuan mi chheveng tlangwal ten an chuan kai vengam lo na an khon la mel tha sang berile khum zoite run lini te ho run kai turin ton ko an arot phur fu ta mi hring vek kan ni a nula chu rim thiang ani he tiang ang khua ka hrengai lo tia ton ko o chuak chu an zom hne to khere mi chheveng ti taka pachete te ni hlomin an tap tum deuh nge fanei lam hi an uar zek hloma asiam lam thane man ngai deuh nge re thei har sat na kalain fala hi an nei sek hloma tia mol veng lam ten an nui so thin na chu enga ma ngai heklo thalai hi an tam to tlat ho hlu tham omin soiremi te tham lama an ti thin tak na nga an tham le avela an thumur hi ani berzo ke soiremi ero thutum de mak zelin athik thu ape chle toa ton kuala chuan mei nei deuh hian a fiam le zau thin bok nen lom taka omin alom lo le si thin tumlok nei rana phei khai jang taka khua in pal thlengin ton kuwa chuan soiremi tum deuh bar si chu sum mun lama adin fal puita thil tam tak i hriat nge nga ya om karing thei chengem ti in an zota soiremi chuan chiang zet talo met letin irin ngam lo turin ka om to emni min ring ro ka thi na tur thilani poin itan ka om tlatang ati fi fel faka alei ngai nat om zet main a hmui a liek le ta ton ko asale ta pupe in chunga ilut teang kanu kianga po soilo lo kadu ti in akai lut zuita eirel an pe to boka ton ko lam hoi chuan soiremi te nu fa pon thut mun an rem felta ton ko chuan a masa in min ngai dam ula ka ming tak chu meng moya nilawin ton ko popa kani atita oi pasal tha ton ko popa mo tia soiremi angpam chu ton ko chuan mel zokin o ni kani na thup chan le in wang khuwa karon kai chan chu ti in a chan chin a soizui ta dap dapa
pivungi chuan kha in do kha kala reng mai ipu chu kan khu a hian damzinga alatelasin inupa tak tak katina ani atita ton kwa po hoi chuak zokin amit thla a anu aron langwang wang thei hiala kani nale kathuruk chu in shafai ta veka eng mu le ngain nge min thlir tak le atileta pivungi chuan iron kaitir khan pasal tha ini kaloring dai to zo kasin keima ni lama chuan engma ven thon tur omlo kadu dan phei chuan in wang khu a pem ve hial ani kadu zok ni ti in alo chang fel eta soiremi chuan keichu karil ru I hriat to kha alo ti sam et bok ton kwa chuan kalome hei ero min hriat pui ula in khua hi thisen chhuah si lowa chaw buai dan kong kadapangai sia pong bo buan rem si lo ti in angoi tawang wanga pivungi then omnu in aron ko tak langa chuan pivungi po achuak ta thuaya min ring topang che ti in ton kwa chuan soiremi ke zung pui apo sak zawa soiremi po abuta ngate zanri ei khamnu chuan ton kwa po zolbukai thuain apu telam ala hoi manri tlat lo lenglen ara khuan me chuan mi chhaweng wal rual tenen acha chuak masa atangin an khonula mel tha sang beri terun an loi ta chate sang beri zong mel that hana thang phave hat khani poka alo in tuai mam thabok nen khel ben chakom tak ani shime khwalwal palian tak mai ama pon alo mu to nu nge main an run aron kai ve ta ka zong that alo chu khere silai hum phangat ma ni a ran ngau zonga chuak ngam tlangwal chu a theu neu don lawin an kholama po an thei to kang ti a chhut phave tlat mi chheweng wal rual tela nuaman ti hle aniang an khi hai renga rei an la thu man lo sang beri in leng thang pa ngai mol veng nam le zolbuk mol walte an ron kai ve ta thut na ola loi alo to reng lo thote ka thut na ni kha ti ngot thu si lo an khwal wal hoi sang lut mai le an bual ngam lo la chuan sang beri alo ngai le ngal tuma thut na ken bik lo tur mi hring vek kan ni kan hlut dan ai in ang vek tia ton kwa fuina a thok thaboka ken zai reng an rel bik thak lo angam pazual te ero rondai lutin an ron in no lui tol thawa khon bol min fapa sai oya chuan a hnar len kual velin mi chheweng ho rimanam tlata ka hriat chu ka hnar a za hle mai lalmual eng chim pharun te in ron kai ve mai ni ti in a in sum zo talo mi chheweng lam a hoi ngal tlat tu man an chan lo awang le ama ngai sak map lawa an ti miel chuan a thin rim an kai thozual sowa kaluak a chuak zo vek to tia a phun le chu ton kwa chuan an nularim chu kheu zawin a rai na wani lo mo awati zo peka sang beri a in sum zo ta tlat lo zatak main anui chuak ta sai oe chuan rangfe maya melin enge atibul muka zataka ladir chung chuan engma ani lo ti in an phar chuak hliaya chai thin rim le chau chu atum ten an chang du si lo nen sai oe chu ner sokin zan in bak chu ron chuang kai to fo suang chu min ti chang el mun atitlang le taronge ton kwa chuan ngoite enge mothil omziale hei khwalwal kania in nula mel tha min rim pui te u kati awa maya chuang kai kan ni engwanga ang sek nge boi ni le savat hok lai hi tu ta ma ani ka hrelowa nulala rim thiang lo an ka hek lo an ni aya chung nun na le inun na khan lutna anei bik nge nang hi ro hlu hlomi ni zok ka nei za ve ro hlu po ikol bik donem ni lungpui po lungte ina kam ki lo chuan anti khamo nula inani hi khati te chuan nupui po I mu zo nang mo
ti in atop kharnan anui zui daya sang beri chuan adik chi usai oya chu katan po nom hleinem kan khomi le savek in ni a keini run anga te in ron chuang kai ve hi kalom khopasin ho u ti dang i vorang u enge in lo lam te an hlom kum in chu keini khuanu mal som kan dunga kan bu le bal a thaviu asin ti in ozangwa chu in tuma melbik nei lo chuan anui kolver vera sai oya tan po ton kwa tong kam chu chan let vak ngai na hek lo an khwalwa la hi a in soi ang tak takani aring deuh tlat bok nen lung lawa han la don se an khwalwal chu in malbeya phei chuan a chau der lo hawai bel apak sek rengot mai ton kwa ero athim lama akut tang seizet chu a hlei ruzek an nularim chuan a beng per tat lo a khela voi thum a hia sakta kha chuan sang beripon ka hnol lo che ti mel takin a melta leng hon ar a khuan ta ka zong ton kwa te ho chu an thota sape sai oya ero among ala hung het view mai sumhmun thenga in leng te thla tu sang beri kianga chuan ton kwa chuan zanlaya kom chaka khian kalodingang ti supin chan man rual lo chuan aliam zui daya ton kwa nen zanlai ar khuan nuwa arsi an chhir tange ye chu tiang zela zanzona khum zawile run linite run an kai le ta ka zong mol veng le zolbuk mol wal rolte anin sum zo ta tat lo maktak main ton kwa mi ne theina chuan an khunula mel tharwal ho a hne vek theitlat anila akikhe hoiwa wa to mai pola anti mai ka hlau ther te lo ka sailet nga lo atingam ta an khwalwal mengmoya chanchin chuan parbung khonula te kang kai zelin an soi zau tula atira chen liam mai tu te pon an muthawek to keizong a han na takson min phuar voi khatal chu kan run ron kai ve se o tipol an om tanok renga nu thoile leng le lampon mengmoi cham reng ro o an tingam tlat to chuti ema khwalwal an vor lar ta mai chu sai oile a thian te ngai dan a pel hne tangang ni turani ton ko hawa zan khat mi chheweng lamten zolbu kan kai le che chu walupa wak vela chuan zan ina tang chuan mi chheweng lamtan mol veng lama nularim arem chang ve to lawang mi chewenga mi hringtan hrim ati chang tarat maile ton kwa nga reu a thleng tanta ton kwa in beng kan tum chu mi cheweng lama an ho tu en deuh thuam loya chuan lodang vatin engwang chuan mo mol veng nula chu kan rim ve thei to lawang aron tita a thei lo ka ti chuan a thei lo ani mai ka thu hnial reng su tin wak vela chuan a vin zui shoka hun dang le tum dang ni se thuam loya chu angoi ngeyang ma se aruk te a helna tu to tu ton kwa awangin andang lam tlat to kan wang khu a hian ka du na hmuna ka leng khopang kan lal thu ni lo chuan tu thu hnuaya ma ka kun lo tlat tu salma kan hek lo tin thuam loya chuan a chang vot tarai mai a in choka ri ngai hial to an ni wanga zolbuk thar tur po rel ngai khopa tlangwal thahnem na khuwa an ni to bok nen boruak chu are zui duka ma ni phu to ki hriat tur tia wak vela kam chuak le chu thuam loya chuan hretareng che kha chen ilen to kha atilet le khera miwa za lo ve mole tia wak velan aron hnai lai tak chuan za tlakin om ta che he khomi le sa ve hi kan ni sal kan ni lo tia namlet dor tu thuam loya chu mol veng lam wal te chuan an ron hnai tran tamai chu vele mi chheweng te chuan e ti in an ron pong ta sup maya anin nam ta sok mai na thok rim le ram lama liam tam zo mi chheweng lam atil tam lam an la ni zui bok nen walupa chuan
kan lal ka mu khopanga tita pasal tha te tan po in rol vak ngai na omlo ton ko chuan e khai du tok ru anuam lo ania zoite teya lo ti bulin dang tak tak si lo hian alo man kual ti ti deuh peka nuai lambi in anui sung ti la an sheder si lo vak vela te ho lal mual lam panin an chuak ta kalveru tia ton ko o chuak zoite shepa ka po a oring ber ring lena chuan lal in te zong a omna kan sheve kan kai ve mayang ti in o aron nei ta kalang tia ho chungin lal mual lam an pan ve tatlat ton ko ero ngoi erenga thim zinga ril ruzewin athlen in lam apan ding nala heti lai hian pasal tha room lena in lama anaw te big baka pasal tha or lena zabuka sang lena te mu takati ti in an khol wal chu rin hlel na in an mel towa an lal thuron pek nge kan hnot khongang ti vel an soyani an ti lu veka tlangwal ho thom chuak chuan hoi chhuah tir zok hlomin room lena chuan enge ni ta tia o nei chu ngai thla po an om meu lo lal mualan thlengta lal le upa te po an ron chuak rangin enge thil om zia ti chu an zona ani ton kuapon achem puilian zet mai humin soiremi te kianga chuan ina tom tlat tur chuan a hrilpa zawa chu boina cho chuana hun tha chu bo pel atum tlat lo salmuala kalkual ngalin apu atlo fo tole atupa ni hrechiang to tu hna chuan an veng tlangwal te chu ron khom tur le hriam ron pai pon turin a hril kualta parbung khuai hian boina na men lo an tok dona angtlat khodang nena boina nei lowin kho chung boina ani don tlat atira thom na lo te kha tuna chuan thom alien toin tonan lalmual adai thlen le meu hi chuan lalpa opo a hriat mumal thei to lo hiala reng lena kianga chuan thingfa kha man mai thei turin ban ti ro ma se abo masatu zok ni mi lo tu ti in a hril ruleta ani ero kalkiang hal dain pasal tha room le te ho din khom na hnung dewa thim zinga ading tawange adu toka kalkual le dewin mual veng lam ho din khom tamna hnunga thing khon phena aluta thim zinga la aboi derlo nerapo thorisak sakin apu kiang aron moive tachi e mishing te ang maya boina hnai mek hrethiam ve om tak hian ton ko chu a hlat to ho lo